ulitokana na mama yake Ana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana, itwa kwa Samueli mwana wa Elukana, ulitokana na mama yake Ana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana, ulitokana na mama yake Ana. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Shilo ili aombe Mungu mpe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Tumbo lake c'est l'homme et les fois la dégâts. Kwa imani utapewa zawadi. imitima y'ubwenge
Imana imuhe umugisha. Reverend Matayo adusize ahantu hadasanzwe, yakoze ku bintu byinshi. Mwumvise madame ibyo ababwiye, umuntu bashaka kumubona agiye ariko yagaruka returuye. Ubu madame we n'abana ugagera Uganda umuriro watse. Rero Imana ibahezagire. Nibaza ko reka dushimire n'abantu bamutumiye, ari nacibagiye. Imana ibahe umugisha, batumiye umushumba. Imana ibagirire neza kuba yarabaramutumiye tukamubona natwe twasigaranye amavuta yiwe. Imana imuhe umugisha. Turashimiye na Sharon ndamwakira mu Burundi tukanezerwa. Rero avuye muri Societe Rise and Shine Burundi, ibidasanzwe birakoretse. Aha turi kumwe n'umuntu akomeye hano muri societe yacu, akaba ari we Sharon. Abone iki gikoko amuzanyemwo, yatwigishije ijambo rivuga ngo gutunga imitima y'ubwenge. Imana imuhe umugisha. Reverend Matayo adusize ahantu hadasanzwe, yakoze ku bintu byinshi. Mwumvise madame ibyo ababwiye, umuntu bashaka kumubona agiye ariko yagaruka returuye. Ubu madame we n'abana ugagera Uganda umuriro watse. Rero Imana ibahezagire. Nibaza ko reka dushimire n'abantu bamutumiye, ari nacibagiye. Imana ibahe umugisha, batumiye umushumba. Imana ibagirire neza kuba yarabaramutumiye tukamubona natwe twasigaranye amavuta yiwe. Imana imuhe umugisha. Turashimiye na Sharon nuko inzwe yakutagushimira. Dushimire na big manager wa Societe Rise and Shine Burundi, Misago Edouard. Yaratwigishije ejo hashize kuwa mbere n'uyu munsi. Imana imuhezagire. Hama dushimire n'abantu bose bamuherekeje. Papa Alex ni petit frère wa Matayo, nawe Imana imuhe umugisha. Papa Alex tugwaikaze. Urakoze. Meze neza. Meze neza. Ko twatumva ngo ri petit frère ngo Matayo, ni mu buhe buryo twovivugamo? Ku bugufi ni papa umwe mama umwe mukurikira irya kane. Papa umwe mama umwe. Yes. Umukozi w'Imana wubashwe. Ni Imana yamusize amavuta. Navuga yuko Imana yamutoranyije mu magana yo kuvuga ngo akorera Imana kugira ngo afashe miliyoni z'abantu kubasengera. No mu international preacher cyangwa reverend. So twari tumwerekeje, turi kuri airport. Icyo twavuga yuko Imana yakoze umurimo ukomeye ku mirimo yose yakoze. No kuri Imana ikomeze imufasha mu Burundi. Twizeye yuko ari bugaruke very soon. So thank you. Sikuvuze ngo very soon nta mukuru wawe ubona akora bino bintu byivuga butumwa bikabasha gutera imbere bikakubahisha wewe ndetse n'abavye, wiyumva gute muri wewe? Kenshi niyumva nuko meze very proud. I'm proud of my brother. Yuko iwe niwe byose connection ize nanje ziramfasha zigafasha umuryango. Nukuvuga ngo mu buzima ni ugukorera Imana. Ababyeyi bose twebwe umuryango wose Rawi Matenga Bigera cyangwa umuryango wa Bigera dukorera Imana. Nta yindi mirimo kuruta gukorera Imana hamwe no gufasha abantu mu buzima. Ariko ngendo mu humanitaire kandi nkaba mu producer. Yes. Kuzana nogiye kuzaza ufasha. Urakoze cyane. Amagambo atatubwira mukuru wa Reverend Matayo. So mukuru wanje Reverend Matayo mwifurije urugendo rwiza, agere Kampala neza na gukomeza ibikorwa byiwe by'Imana no gukora indi mirimo ikomakomeye mu buzima n'indi mirimo ikomeye kuburambuye hamwe n'Imana. Buri kimwe kizaba gikomeze kandi kigakora gahunda zikomeye hamwe n'Imana. Twizeye yuko tuzasubira kumubona birenze kandi tuzabana iteka. Amen. Okay. Nuko inzwe yakutagushimira. Dushimire na big manager wa Societe Rise and Shine Burundi, Misago Edouard. Yaratwigishije ejo hashize kuwa mbere n'uyu munsi. Imana imuhezagire. Hama dushimire n'abantu bose bamuherekeje. Papa Alex ni petit frère wa Matayo, nawe Imana imuhe umugisha. Papa Alex tugwaikaze. Urakoze. Meze neza. Meze neza. Ko twatumva ngo ri petit frère ngo Matayo, ni mu buhe buryo twovivugamo? Ku bugufi ni papa umwe mama umwe mukurikira irya kane. Papa umwe mama umwe. Yes. Umukozi w'Imana wubashwe. Ni Imana yamusize amavuta. Navuga yuko Imana yamutoranyije mu magana yo kuvuga ngo akorera Imana
kugira ngo afashe miliyoni z'abantu kubasengera no mu international preacher cyangwa reverend. So twari tumwerekeje turi kuri airport, icyo tukavuga yuko Imana yakoze umurimo ukomeye ku mirimo yose yakoze. No kuri Imana ikomeze imufasha mu Burundi, twizeye yuko ari bugaruke very soon. So thank you. Sikuvuze ngo very soon nta mukuru wawe ubona akora bino bintu by'ivuga butumwa bikabasha gutera imbere bikakubahisha wewe ndetse n'abavye, wiyumva gute muri wewe? Kenshi niyumva nuko inzwe kutagushimira. Murakoze cyane. Dushimire big manager wa Societe Rise and Shine Burundi, Misago Edouard. Yaratwigishije ejo hashize kuwa mbere n'uyu munsi. Imana muhezagire, hama dushimire n'abantu bose bamuherekeje. Papa Alex ni petit frère wa Matayi. Nawe Imana imuhumugisha. Okay, Papa Alex. Tugwaye ikaze. Okay, urakoze. Umeze neza? Meze neza. Ko twatumva ngo uri petit frère ngo Matayi, ni mu buhe buryo twovivugamo? Kubugufi nuko inzwe kutagushimira. Murakoze cyane. Dushimire big manager wa Societe Rise and Shine Burundi, Misago Edouard. Yaratwigishije ejo hashize kuwa mbere n'uyu munsi. Imana muhezagire, hama dushimire n'abantu bose bamuherekeje. Papa Alex ni petit frère wa Matayi. Nawe Imana imuhumugisha. Okay, Papa Alex. Tugwaye ikaze. Okay, urakoze. Umeze neza? Meze neza. Ko twatumva ngo uri petit frère ngo Matayi, ni mu buhe buryo twovivugamo? Kubugufi ni papa umwe mama umwe mukurikira irya kane. Papa umwe mama umwe. Yes. Umukozi w'Imana wubashwe. Ni Imana yamusize amavuta. Navuga yuko Imana yamutoranyije mu magana yo kuvuga ngo akorera Imana kugira ngo afashe miliyoni z'abantu kubasengera no mu international preacher cyangwa reverend. So twari tumwerekeje turi kuri airport, icyo tukavuga yuko Imana yakoze umurimo ukomeye ku mirimo yose yakoze. No kuri Imana ikomeze imufasha mu Burundi, twizeye yuko ari bugaruke very soon. So thank you. Sikuvuze ngo very soon nta mukuru wawe ubona akora bino bintu by'ivuga butumwa bikabasha gutera imbere bikakubahisha wewe ndetse n'abavye, wiyumva gute muri wewe? Kenshi niyumva